おはようございます。おはようございます。ではちょっと入ってこないかな。なんとさん。なんとさん、J ラードのアドバイいかがですか？私？はい。簡単でできます。簡単でね。はい。ぜひお願いします。また YouTube ライブしましたね。そう、マハラジが入れない。昨日もマハラジとお話しして、いろいろこう聞いてくださって、まあいろいろ問題あるかもしれないけどって。で、アナンタさん今日入ってくださって、なんかこう、変なこととか、こうした方がいいよって、こう、分かられたらって思って。はい。マラジから昨日メッセージもらったんですね。はいはいはい。ください。そう、マハラジが入れないからもう本当に。そうだから、私ももういつもそれが心配です。じゃあ30分になりましたので、よろしくお願いします。はい。何ですか、歌っていただけますか？はい。はい、お願いします。जय राधा माधव कुंज बिहारी गोपी जन वल्लभ गिरिवर धारी यशोदा नंदन ब्रज जन रंजन जमुना तीरवनचारी जय राधा माधव कुंज बिहारी गोपी जन वल्लभ गिरिवर धारी यशोदानंदन ब्रज जन रंजन जमुना तीरवनचारी जय राधा माधव कुंज बिहारी गोपी जन वल्लभ गिरिवर धारी यशोदानंदन ब्रज जन रंजन जमुना तीरवनचारी हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे जय राधा माधव राधे जय राधा गोविंद राधे जय राधा श्याम सुंदर राधे जय कृष्ण बलराम जय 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 जगन्नाथ बलदेव जय जय सुभद्रा जय गौर हरि बोल
Hari Bol, Hari Bol, Nitai Gaura Hari Bol. Jaya Jaya Prabhupada, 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 Jaya Jaya Prabhupada. Jaya Jaya Gurudev, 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 Jaya Jaya Gurudev. Nitai Gaur Premanande, Hari Hari Bol. Dandot Pranam Maraj, Hare Krishna. Arigatou gozaimasu. Thank you. Hare Krishna. Hare Krishna. Very much. Please accept. Okay, some more are coming. I hope everybody got the link. The link worked perfectly this morning. Thank you, Ananta. Mataji did know. She's doing well. Hare Still, Krishna. only 8 joined. Of course, Nitai is sitting here. Usually he's joined, but usually we have 17 or 18. So I'm just curious. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Vasudevaya. Narayanam Namaskritya Naram Chaividarotamam Devim Sarasatim Vyasam Tato Jayam Udirayet Nasta Prayeshu Abhidreshu Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavati Uttama Shloke Bhaktir Bhavati Naistiki. Okay, text. Rokuju Ichi. Hi. Almost the end of the chapter. Tatrod Vahat Tatrodva. Pashupa Pashpa. Vamsha Ansha. Shishutva Vishudva. Nacham Najram Brahmadvayam Ramadvayam Param Param Anantam Anantam Agada Agada Bodham Bodham Vatsan Vatsam Sakin Sakin Iva Iva Putra Putra Parito Parito Shinvat Jivat Ekam Ekam Sapani Sapani Kavalam Kavaram Parameshti Parmeshiti Achasta Tatrod Vahat Pashupabamsi Shishutvanacham Tarodavahata Pashupabamasa Shishutavamatyam Brahmad Vayam Paramanantam Agada Bodham Brahmadivadam Param Anantamagada Bodham Vatsan Sakin Ivapura Parito Vichinvad Vatsam Sakin Ivapara Parito Vishimvad Ekam Sapani Kavalam Paramesya Chashta Ekam Sapani Kavaram Paramesya Achasata Tatrod Vahat Pashupabam Sha Shitsutva Sacham Natam Brahmad Vayam Paramanantam Agada Bodham Brahmadavayam Param Antaram Kadada Bodham Vatsan Sakin Ivapura Parito Vichinvat
バッタ Vatsam saking iva pura parito vichimva. Ekam sapani kabalam paramesya chasta. Ekam sapani kabalam paramesya achasta. Tatrava Bhakti Purusha Vansha Shishtuvanatyam Tattara vata Natyam Madhvayam Param Anantang Agaha Bodham Brahmadvayam Paramanantam Agada Bodham Panchakim Sivapura Puratito Vichintava Vatsam Satkin Vipara Parito Vichinvad Pancapani Kabaram Parameshvasti Asis Chasta Pancapani Kabalam Paramesya Chasta Tatrodvahat Pasupavam Vamsha Sisuttvanatyam Tatrodvahat Pasupabam Sishvanacham Brahmadvayam Paramanantam Agada Bodham Brahmadvayam param anantam agada bodham Vatsan Sakin Iva Pura Parito Vichinvat Vatsam saking iva pura parito vichimvad. Ekam Kavalam Parameshta Chashta Ekam sapani param paramesya achasta. Tatrobha Purusha Vasa Shistuva Vanatyam Tattaro vahat pasu papamusha shishu vanatyam. Brahma Vidiyam Paramam Ananta Agada Bodham Brahmadvayam param anantam agada bodham. Vatsam Sakim Iva Pura Parito Vichimva Vatsam saking iva pura parito vichimvad. Ekam Sapani Kabaram Paramesta Chastra Ekam sapani kabaram paramesya achasta. Tattaro vahat pashupa bhavuscha shishu tuva natyam. Brahmadvayam param anantam gada bodham. Patusam saking iva pura parito vachimvat. Ekam sapani kabaram parameshti achasta. Ekam Sapani Kabalam Paramesya Chasta Tatrobha Pasupavam Shishuttvanatyam Tattaro vahat pasu pavam shishu vanatyam. Brahmadvayam Paramanantam Agada Bodham Brahmadvayam param anantam agada bodham. Sakini Bapula Parito Vichinvat Vatsam Sakam Iva pura Vipara parito Parito vichimvad. Vichinvat Ekam Sapani Kavalam Paramestya Chashta Ekam Ekam Sapani sapani Kabalam kabaram Paramesya paramesya Chasta. achasta. Okay, good. Tatra, Tatra there in Vrindavan, そこ、ブリンダーバナの中に、 Udvahat, ウッバハ assuming ふりをして、
Pashupa Vamsa Shishutva Nacham. The play of being a child in a family of cowherd men. 牛飼いの家族の子供であることの遊び。Another of Krishna's names is Gopala, he who maintains the cows. クリシュナの別名はゴーパーラ、牛を養う人である。Brahma, ラマ、 the absolute truth. 絶対真理。Udvayam, Advayam, アドバヤン、 without a second. 唯一無二。 Param, パラン、 the supreme. 至高主。 Anantam, ナンタン、 unlimited. 無限の。 Agada Bodham, アガダボーダ、 possessing unlimited knowledge. 無限の知識を所有して。 Vatsan, アサン、 calves. 子牛たち。 Sakin, サキン、 and his friends, the boys. そして主の友人たち、少年たちに。 Ivapura, ラ、 just as before. 以前と同じように。 Parita, プリタ、 everywhere. あらゆる場所に。 Vichinvat, シンバ、 searching. 探している。 Ekam, 栄冠、 all by himself. 一人で。 Sapani Kavalam, バーニカバラン、 with a morsel of food in his hand. 主の手に一口の食べ物を持って。 Parameshti, からメンシティ、 Lord Brahma. ブラマーは、 Achasta, ジャスタ、 saw. 見た。 Then Lord Brahma saw the absolute truth, who is one without a second, who possesses full knowledge, and who is unlimited, assuming the role of a child in a family of cowherd men and standing all alone, just as before, with a morsel of food in his hand, searching everywhere for the calves and his cowherd friends. 翻訳。唯一無二であり、完全な知識を持ち、無限であられる絶対真理が、牛飼いの男たちの家族の中の子供の役割をなさり、一人で立ち、以前と同じように手に一口の食べ物を持ち、子牛たちと牛飼いの友人たちをあらゆる場所に探しておられるのを、シュブラーマンは拝見した。The word agada bodham, meaning full of unlimited knowledge, is significant in this verse. The Lord's knowledge is unlimited, and therefore one cannot touch where it ends, just as one cannot measure the ocean. What is the extent of our intelligence in comparison to the vast expanse of water in the ocean? On my passage to America, how insignificant this ship was, like a matchbox in the midst of the ocean. Krishna's intelligence resembles the ocean, for one cannot imagine how vast it is. The best course, therefore, is to surrender to Krishna. Don't try to measure Krishna. 解説です。無限の知識に満ちたという意味のアガーダ・ボーダンという言葉はこの説で重要です。私たちが海の大きさを測ることができないように、主の知識は無限なので、それが終わる場所に触れることはできません。海の水の巨大な広がりの中での私たちの知性の広がりを比較することは何でしょうか。私はアメリカへの航海中、海の真ん中に浮かんでいるマッチ箱のように船はどんなに小さかったことでしょう。私たちはクリシュナの知性がどれほど大きいのか想像できないので、クリシュナの知性は海に似ています。ですから、最良の進路はクリシュナに目を委ねることです。クリシュナを測ろうとしてはいけません。The word advayam, meaning one without a second, is also significant. Because Brahma was overcast by Krishna's Maya, he was thinking himself the supreme. In the material world, everyone thinks, I am the best man in the world, I know everything. One thinks, why should I read Bhagavad Gita? I know everything. I have my own interpretation. Brahma, however, was able to understand that the Supreme Personality is Krishna, Ishvara Parama Krishna,
Another of Krishna's names is Parameshwara. 唯一無二という意味のアルバヤムという言葉も重要です。ブランマーはクリシュナのマーヤに覆われているので、自分が思考主であると思いました。物質世界では誰もが、私がこの世界では一番である。私は全てを知っていると思っています。私がどうして我が的ギータを読まなければならないのか。私は何でも知っている。私の流儀で解釈しているとしては思っています。しかしながらブランマーは、イーシュアラ・パラマクリシュナ派。思考人格心がクリシュナであられることが理解できました。Now, Brahma saw Krishna, the Supreme Personality of Godhead, appearing as a cowherd boy in Vrindavan, not demonstrating his opulence, but standing just like an innocent boy with some food in his hand, loitering with his cowherd friends, calves and cows. Brahma did not see Krishna as Chaturbhuja, the opulent Narayan. Rather, he simply saw an innocent boy. Nonetheless, he could understand that although Krishna was not demonstrating his power, he was the same Supreme Person. People generally do not appreciate someone unless he shows something wonderful. But here, although Krishna did not manifest anything wonderful, Brahma could understand that the same wonderful person was present like an ordinary child, although he was the master of the whole creation. Thus Brahma prayed, Govindamadi Purusham Tamaham Bhajami. You are the original person, the cause of everything. I bow down to you. That was his realization, Tamaham Bhajami. This is what is wanted. Vedeshu Durlabham. One cannot reach Krishna merely by Vedic knowledge. Durlabham Atma Bhakto. But when one becomes a devotee, then one can realize him. ですから、クリシュナの別の名前はパラメーシュバラです。今、クリシュナ、思考人格心が主の法人を実践するのではなく、手に食べ物を持った無邪気な少年のように立って、牛飼いの男友達、子牛たち、そして目牛たちと一緒にぶらついておられるブリンダーバナの牛飼いの少年として権限なさっているのをブラフマンは拝見しました。ブラフマンはクリシュナをチャトゥル・ブジャ、つまり芳醇なナーラヤナとして拝見しませんでした。むしろただの無邪気な少年として拝見しました。そうであるにもかかわらず、クリシュナが主の力を実践なさらなかったのですが、主が同じ思考の人であられることをブランマは理解できました。一般に人々は何か素晴らしいものを見せなければその人を評価しませんが、ここでクリシュナは素晴らしいものは何もお見せになりませんでしたが、その同じ素晴らしい人が全ての創造の主人であられるのですが、普通の子供のように目の前におられることをブラフマンは理解できました。ですからブラフマンは祈りました。ゴビンダ・マリプリシャン・タマハンバジ。あなた様、本来のお方、すべての原因であられます。私はあなた様にお辞儀をいたします。これがブランマーの悟りでした。タマハンバジャーニ、これが私の欲しいものです。ベーデシュ、ドゥラバン、アドゥラバン、アートマバクト。ベーダの知識だけでは、ベーダの知識だけではクリスナに至ることはできません。アドゥルバン、アートマバクト。しかし、私たちが研修士になれば、そうすれば主を悟ることができます。Brahma, therefore, became a devotee. In the beginning, he was proud of being Brahma, the Lord of the universe. But now he understood, here is the Lord of the universe. I'm simply an insignificant agent. Govindam Adi Purusham Tamaham Bhajami. Brahma was playing like a dramatic actor. Because Brahma had some false prestige, thinking that he had some power, Krishna showed him his real position. A similar incident occurred when Krishna went to see Brahma in Dwarka. When Krishna's doorman informed Krishna that Lord Brahma had arrived, Krishna responded, "Which Brahma?" Ask him which Brahma. The doorman relayed this question to Brahma, was astonished. Is there another Brahma besides me? He thought. When the doorman informed Krishna it's the four-headed Brahma, he said, "Oh, we'll call the others and show him." This is Krishna's position. For Krishna, the four-headed Brahmas
insignificant, to say nothing of the four-headed scientists. Material scientists think that although this planet Earth is full of opulence, all others are vacant. ですから、ブラマは献身者になりました。最初に彼はブランマ、つまり宇宙の主人であることを自慢していましたが、今彼は理解しました。ここに宇宙の主がおられる。私は取りに足りない、代理人に過ぎない、ゴビンダ・マリプルシャン・タマハンバジャーミ。クリシュナはドラマの俳優のように演じられました。私は力を持っていると考えて、ブランマーは偽の威信を持っていたので、クリシュナは彼の真の立場をお見せになりました。ブランマーがドゥバーラガのクリシュナに拝見しに行ったとき、同じ出来事が発生しました。クリシュナの門番が、シュン・ブランマーが到着したとシュン・クリシュナに報告したとき、どのブラフマーか彼に聞きなさい。と、クリシュナはお答えになりました。門番はこの質問を伝え、ブランマーを驚きました。私以外に他のブランマーがいるのかと彼は思いました。門番がシュクリシュナにそのものは4つの頭のブランマーでございますと報告したとき、おう4つの頭のブランマーか、他のブランマーを呼びなさい、彼に見せなさいとシュクリシュナはおっしゃいました。これがクリシュナの立場です。クリシュナには4つの頭の科学者たちは言うまでもなく、4つの頭のブランマーは取るに足りません。Because they simply speculate, this is their scientific conclusion. But from the Bhagavatam, we understand that the entire universe is full of living entities everywhere. Thus, it is the folly of the scientists that although they do not know anything, they mislead people by presenting themselves as scientists, philosophers, and men of knowledge. 物質的な科学者たちはこの地球を芳醇に満ちているが、他のすべては空であると考えます。彼らは試作するだけなので、これが彼らの科学的な結論です。しかし、バーガーダムから宇宙全体はどこでも生命体に満たされていることがわかります。このように、科学者たちは何も知りませんが、彼らは自分たちが科学者、哲学者、そして知識人として自分を見せることによって、人々を誤って導いているということは科学者たちの愚かさです。Om Gana Timirandasya Ginandina Shalakaya Chaksu Militani Tasmai Shigurave. Excuse me. Ma Om. Tam Sajiva Sadretam. Nama Om Vishnu Padaya Bhutale Shmati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharane Nirvisesha Sunyavari Paschat Deta Vancha Kalpa Trubhyascha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Mahavaranyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gora Tushe Namaha. Hey Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagat Pate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namosti Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vishabhanu Sute Devi Pranamami Mukam Karoti Vachalam Pangam Langayate Grim Tat Kripa Tamaham Vande Shri Guru Dinatarani Krishna Tadiya Padapankaj Panjarantam Ajaiva Me Visatu Manasarajahansan Prana Pranama Samaye Kapavata Pitae Kantabaro Danavido. So we can't understand Krishna, but then Brahma understood Krishna, so Tamaham Bhajami, bow down. That's what you understand. We're insignificant servants of Krishna. で、私たちはクリシュナを理解できませんが、
ブラフマンはクリシュナを理解できました。Not that we measure Krishna. He's so big. He's, he has so much money in the bank, or he's, like scientists want to measure everything, but they don't like to talk about spiritual things. Can't measure. で、ブラフマンはその献身的な態度、方針によって、クリシュナを理解することができたわけです。They don't even like to talk about the mind because you can't figure it out. で、科学者は頭を使って、心理というのを知ろうとしますが、それはできないことです。They've measured some of them and they've understood that in the body, because most people think everything's going on in the brain. で、その、ある程度その体に関して、その、推し量るということは、計算して、頭を使って計算して、知るという。They have ways of measuring energy. And so much more is coming from the heart. で、その体のその機能させているそのエネルギーっていうのは、そのハート、心臓から奥のものが消えるわけです。So we know that's because that's where the soul is. で、それは私たちは魂が宿っているから、その体が機能するんだということを知っています。So Brahma, in the prayers that are coming up in the next chapter, he says, some people think they understand you, Krishna, but I know I can't, I don't. で、ブラフマンの祈りは次の章にまで続くんですが、である人はそのクリシュナを理解することもできるかもしれませんが、自分は理解できない。So Bhagavad Gita is Krishna, so it's unlimited also in every way. その自力では理解できないと言いました。で、バーガートギーターで、クリシュナはその無限の力というのを示しています。で、聖なる皆もクリシュナです。So Srila Bhaktisiddhanta gave that example that you can't know the taste of the holy name until you chant. で、聖なる皆を自分で、唱えなければ、その味わいっていうのを理解することはできないと、バクティシダンタ・サラスバティはおっしゃっています。It's like you might try to describe the taste of honey. 例えば、蜂蜜の味を説明するかもしれない。And then you might lick the bottle, but you're not going to taste the honey. You're very close to the honey, but you can't taste it. で、蜂蜜の蓋を開けて中身を舐めずに、その瓶を、ボトルをも外側から舐めても蜂蜜の味はわからないわけです。You have to open it up and taste it. で、蓋を開けて味わわなければなりません。And even then you can't really describe it. でもそれだけでも、ね、蜂蜜の好きを説明することはできません。But we can experience Krishna. でも、クリシュナを体験することは可能です。You remember how you felt, after you chant. で、唱えた後、どんなYou want to chant more. どんな感じがするのか、もっと唱えたくなる。So Brahma, he was so bewildered, so Krishna just covered over everything. He disappeared. And only there was just Krishna by himself standingで、there. ブラフマンはクリシュナが全てを追って、で、一人でそこで立っているという姿を見て、驚きに打たれました。Looking for the boys and the cows, which Brahma had taken away.
で、牛飼いの少年と子牛、をそこに彼は瞬時にいたわけです。Previously, Brahma saw him sitting there with all the boys and cows. で、以前ではもともと子牛と少年たちはそこに座っていた。And he couldn't figure that out because he'd seen the ones he took away were still in the cave. で、その時点でそれを見たときには自分が洞窟に閉じ込めたはずなのになんでそこにいるのか。He thought maybe Krishna is moving them back and forth really fast. で、そのクリシュナが入れ And then all of a sudden everything turned into Narayan forms. で、クリシュナがすぐですね、連れ出して戻したんだと、そう思いましたけど、で、そう思ってるうちに、すべての少年や子牛たちがビシュヌの姿に、を And then 表 he し got て so ました。 bewildered. で、そこで、またブラフマンはさらに驚いたわけです。 So Krishna again just, and then Brahma, even though he saw Krishna standing there as a little boy, eating with his left hand, he understood who he was. で、そこで、ブラフマンはクリシュナが左の手で、ご飯を何かを食べてるの、その姿もそこに見ました。So in the prayers in the next chapter, Brahma tells Krishna, and it's Gopal Krishna, you are Narayan, you are my father. で、次の章のブラフマンの祈りで、彼はクリシュナに、ゴパーラ、あなたはその牛飼いの少年で、あるけど、あなたは実際はナーラヤンで私のお父さんですと、そう言いました。And Krishna says, how can I be your father? I'm just a little boy. で、クリシュナは、僕は、こんな小さな子供なのにどうやって、あなたのお父さんになれるんでしょうか。そう聞きました。And then Brahma explained so many things about Krishna. でそこで、そこからブラフマンはクリシュナについて、たくさんの、説明をし始めるわけです。And then we learned from Bhaktivinoda Thakur that Brahma also said, I know that you're going to appear in the future in Navadvip. で、そこで、私はあなたが将来ナワドビープに現れるということも知っていますと。そういうふうに、And I want to be there at the same time. そういうふうに、言いました。そこで私もそこに一緒に、参加したいと。But he said, I want to have a low birth, so-called low birth, so I won't be proud. で、そこに一緒に、生まれたいと。でも私はすごい、So が高慢にならないように低い、生まれに、家庭に生まれたいと、そう言いました。he became Brahma Haridas. で、それで、彼はHaridas Thakur. ハリダスタークルとして、生まれたわけです。で、そのことをバクティミノタクルが、Sometimes he's called Haridas, Brahma Haridas. の時にブラフマハリダスと呼ばれます。So Lord Chaitanya's Leelas are a little more easy to, because it's more close to like how life is now. で、チャイタニアのリーラーはもっと私たち、もっと近代なので、私たちにとって非常にもっと、何ですか。There's no big mystical demons and, all kinds of demigods. 私たちにとってもっとなんかすごく現実味のある、わかりやすい、理解しやすい、そういうリーラーです。なんでかというと、なんか巨大な悪魔が現れたりね、
そういう、But today is a Wow. disappearance day of one great devotee. today? Yeah. 今日は一人の偉大な献身者の他界された日。Devananda Pandit. という献身者の。So it's a very interesting story and a lot of lessons to be learned. で非常に興味深い、彼のストーリーがあります。He was a big Bhagavatam speaker. 彼は非常に偉大なバガバタムの語り手でありました。学者でもありました。But he wasn't a devotee. 彼はまだ献身者ではありませんでした。He lived in Navadvip. で、ナードウィープに住んでいて。So, Srivas Thakur one time, he was passing by his place and he heard the Bhagavatam. で、シリバス・パンディットが彼の家の前を通りがかったときに、バガバタムを唱えているのが聞こえました。So he just went in to listen. で、中に入っていって、聞きました。But while he was listening, he became overwhelmed in ecstasy and he started to cry and he fell on the ground. で、それを聞いて、彼はもう喜びにあふれて、もう転げ回ってですね、涙を流して、And his students, they thought he's just a disturbance and they threw him out, picked him up and そこで聞いていたその生徒たちは、シニバース・パンディットをすごい邪魔されたので追い出しました。So they couldn't recognize him. で彼らは、そのシニバースを理解できなかった。And this Devananda didn't, protest or stop them. で、デーマナンダはただ彼らを止めさせました。So Lord Chaitanya, then later he was going past this place. で、また、チャイタニアがその彼のデーバナンダの家を通りがかったことがあります。And Lord Chaitanya was just shouting, you're reciting Srimad Bhagavatam, but you're a fool. You don't understand one word of it. Really nasty, heavy. To him, Chaitanya. Yeah, Lord Chaitanya was shouting at this Devananda. You're speaking Bhagavatam, but you don't understand anything. で、チャイタニアは彼のそのバガバタムを聞いて、もう大声で、お前は何もバガバタムを理解していない。そう、同席しました。But then later, this Devananda, he saw another devotee, Vakreshwar Pandit. で、そして、そんなことがあって、また後に、バクレーシュアラ・パンディットにも会いました。Vakreshwar Pandit was a great kirtan man. で彼は非常に、偉大なキルタンのその歌い手でありました。He was saying to Lord Chaitanya, I wish I had a group of Gandharvas who could do kirtan for 72 hours and I could dance for 72 hours. で彼はチャイタニアに72時間のキルタンをガンダルバとしたいと言います。But anyway, this Devananda, he saw him and dancing for 6 hours. Dancing in ecstasy for 6 hours. デバナンダ Yeah. Devananda saw Vakreshwar. デバナンダはそのバクレーシャラ・パンディットがその長時間キルタンをしてエクスタシーで、キルタンをしているのを見ました。And somehow or other he got attracted. He could appreciate it. で彼は
デーバナンダはそのバクレーシャラ・パンディットのキルタンにすごい、もう虜になりました。So he started like serving Vakashwar Pandit. He would, Vakashwar Pandit would get sweating. Sometimes he'd fall over on the ground and he would be, wiping his sweat, and he would stay behind him when he's dancing. So if he fell backwards, he'd catch him. で、彼はバクレーシャラ・パンディットがですね、もうエクスタシーでも汗だくになって、ね踊り狂って、そうで、後ろに、もうエクスタシーでひっくり返しそうになったとき、その支えたり、汗を拭いたりですね、そういう形で、バクレーシャ・パンディットに、デバナンダは使えました。奉仕をし And then he was associating with this Vakashwar, and I guess he would hear him preach, and so he became a devotee. で、それからバクレーシャ・パンディットと交際するようになって、彼から聞くようになって、で、デバナンダは献身者になりました。So later he met Lord Chaitanya. で、その後にチャイタニアに会いました。And he humbly approached Lord Chaitanya. And he で said, そこでは、 what is the Srimad Bhagavatam about anyway? で、チャイタニアに謙虚な態度で近づきました。Even though he was a famous speaker of Bhagavatam. で、彼は、バガバタムの、語り手として有名だったわけですけど、And this happened to many people with like Prabhupada's books. そこだったんですけど、謙虚になってチャイタニアに指示したわけです。In Vrindavan, when Mataji's selling the books outside, and one old man, he bought the Bhagavad Gita. で、そういうことがよく起こります。プラブパーダの時もそうです。ブリンダーバン Yeah. で、ブリンダーバンのテンプルのブックストアで私が本を売っている時、ある男性がバガワットギターを買いに来ました。And he came back a few weeks later. で、数週間してまた戻ってきました、彼は。And he said, I've been teaching Bhagavad Gita for 50 years. で、私は50年間バガワットギターを実は教えてきたんだ。But until I read this one, I never understood it. でも、このギターを読むまで本当のギターが、自分は知らなかったということが分かったと。So Devananda became like that, and he was asking Lord Chaitanya, what is it all about anyway? で、デーバナンダもまた彼のような気持ちになってチャイタニアに聞いたわけです。And Lord Chaitanya told him it's only bhakti, nothing else, all bhakti, bhakti. で、バガバタムっていうのはもうすべてバクティのことについてしか書いていない。そう言いました。And then Lord Chaitanya said that anyone who keeps the Srimad Bhagavatam in their house, nothing inauspicious will ever happen in their house. で、そこでチャイタニアはこう言ったわけです。どんなうちでも、そのバガバタムをうちに置いておくならば、その不吉祥なことはもう一切起こらない。そう言いました。So devotees now are really inspired to give people Srimad Bhagavatam sets so they can have that in their house. で、ディボティは今、そのシルバーのバガバタムのセットを配ることに、非常に啓発されています。Or any Srimad Bhagavatam. どんな One book, even one verse. クリシュナブックもまたシルバーのバガバタム。Even one word. Prabhupada wrote to the book distributors, he said, even if they touch the book, just touch it, they get so much benefit. で、プラパダは本小針の献身者に、
この本にも触るだけでも多大な恩恵があると、そう言いました。So we were thinking, oh, today so many people touched the book. Not so many people bought it, but so many touched it, and we're happy. ですから私たちは、今日、そんな Something たくさんの人が、we try to put it in their hand, たくさんの人が、hold it, just touch it. くれなかったと思うんではなく、とりあえず持ってもらって、とりあえず触ってもらって、多くの人に。で、こんなにたくさんの人に、触ってもらえたと、そう考える。So this Devananda, who had been so much chastised by Lord Chaitanya, he became a great devotee. で、デーバナンダはチャイタニアに非常に強く朗読されたわけですけど、お叱りを受けたわけですけど、その結果、彼も献身者となったわけです。First, just by seeing the ecstatic dancing of the devotee. By seeing that wonderful dancing of Vakushwar Pandit. で、また、ただ、バゲーシュアラ・パンディットのような美しい、その献身者のダンスを見ただけで虜になったわけです。で、献身者になったわけです。He became a devotee. で、それで彼は献身者になったわけです。So therefore we like to dance. ですから私たちは踊りたいというわけです。Enlivens people. It's purifying for us. で、その私たちが踊ることによって浄化されるわけです。Dancers are always popular, right? ダンサーっていうのはいつの時代も有名になります。And when people see the devotees dancing, they're very much attracted. でも、献身者が踊ってるのを見れば人は非常に、魅了されます。You don't see very many people dancing, especially in public. で、人前で、道端で踊ってる人ってほとんど見ないです。And sometimes they join and dance along with the devotees. で、時々、ディボティのダンスに参加してくれます。So anyway, he got bewildered by seeing the devotee dancing. Lord Brahma got bewildered to see Krishna. で、ブラフマーがクリシュナを見て、驚いたように。But in both cases, they became humble devotees. クリシュナのダンスを見て非常に強く印象づけられたわけです。So it's recommended to read Brahma Samhita. で、ブラフマサンヒタを読むことをお勧めします。Lord Chaitanya, he found that Brahma Samhita in South India. で、シューチャイタニは南インドでブラフマサンヒタを見つけました。And he copied it and took it back and gave it to everybody in Navadvip. で、書き写して、ナウドウィープに戻って、献身者たちにシェアしました。And he told everybody to read it. There's no book like this, and this is, it has so much knowledge of Krishna, but the part that we recite is the Govindamati Prusha. Tamaham bhajami, I worship, I bow down to Krishna. He's the supreme original person. で、そのブラフマサンヒタで重要なところは、ゴービンダ・アディプルシャン・タマハン・バジャーミンっていう、そういう祈りの部分です。
That's what we want to remember. それを私たちは覚えておきたいわけです。This is a murti of Devananda Pandit somewhere. これはデバナンダのムクティです。He became such a devotee that, you know, he's on the calendar along Haridas Thakur and stuff, but by the mercy of a devotee dancing in ecstasy. で、彼は献身者のもう喜びにあふれたダンスを見て献身者になった人です。で、有名な献身者になった。So there's hope for any of us. Excuse me? There's hope for everybody, even the most puffed up, crazy person. By mercy of devotees, they can become devotees. で、献身者の慈悲によって非常に高慢な人も謙虚な純粋な献身者になれるっていう、そういう非常に模範的な例です。ですから私たちにとって非常に希望を与えてくださいます。So we got the mercy, now we have to give it. Dance, dance, and dance ecstatically. When we have kirtan in the temple, you see when the devotees start really dancing around in front, even those Indians who are standing, like, they start to smile and laugh. ですから私たちはそのもう慈悲をもらっているので、私たちがやることは踊って踊って踊ることです。で、テンプルとかで、Krishna Kirtana Ganana Tanaparo 一生懸命踊ってると、普段こうね、何ですか、むっつりしてただ座ってるインド人の人もですね、の顔もほころんでいくわけです。Okay, thank you very much. よろしいですか。 Ki Jai, Gopal Krishna Ki Jai, Gopala Gopal, Yashodanandana Gopal, protector of the cows. Okay, today we're getting a regular, we get 13. So somehow they're finding out about the connection. And Sudama is from India, and they're getting up early. In India, it's starting at 3 o'clock, 4 o'clock. Now for Yeah, you have to start at 3. You have to start at 3. Dhamma Prabhu. Very good. Yeah, Sankirtan time is like a joke, but for me, some dancing slowly, people more relaxed. Yeah, you need to let go. It's natural to dance. In the spiritual, they don't walk, they only dance. サンキュータンの時に、本クバリの時にこう、ちょっと体を揺らしてみて、で、こう、チラシを渡すと、人々はちょっとリラックスして撮る人が多いです。So the Indian movies, they have a lot of dancing. Yeah. But it's not nice dance. Very fast. Dog dancing, probably. But the dancing is, that's why Indian movies have become popular in many parts of the world, mainly because of that. It's not because of the special effects, but the dancing, beautiful people, and beautiful girls and boys. But unfortunately, it's not kirtan dance, dog dance. That also attracts people. And we want to show them ecstatic dance. All right, any comment or question? Jai Shri, I see, is there today. Hare Krishna.
何かコメントとか質問ありましたらどうぞ。Soda, Yamuna, and Ishwari have better pictures of Mayapur than I do. This is a later picture. Okay, Hare Krishna. Hare Krishna. Kishore Pandit ki jai, dancing in kirtan ki jai. His Holiness Kapcha Maharaj ki jai. Yesterday we had a really nice kirtan that was Sarva Shakti's program. The yoga place, everybody dancing, they really loved it. It's natural. You get dancing, everybody becomes blissful. Prabhupada said the dancing produces bhakti. All right. Tatsama Subhetana Kinchin Shaniya. Hare Hare Krishna. Tatsama Subhetana Kinchin Shaniya. Hare Krishna. Hare Krishna. Tatsama Subhetana Kinchin Shaniya. Hare Krishna. Shri Guru to Gauranga Subhetana. Gaur Pregnant. Hare Hare Bo. Hare Hare Bo. Todos los glorios, los devotos unidos. Tutva. ありがとうございました。Thank you very much. Thank you, Hare Krishna. ありがとうございました。山村さん、どうですか？高須兄さん、いいですか？大丈夫？どうにかばあちゃん頑張ってます。いや、そんなにひどいんだ。まだなんだ。でももう昨日キルタンもできたから、全然大丈夫。